Жүккүскөй корот бир тарбакка баттанар кыржагас үрөк кыгыттан ити истин эгерде болуктун. Элле Сивцев, Ефим Шапошников, Афанасий Мунхалов курдук искусство улутчулах жон үрөнөн таксыбыт кыгыттан бүгүн бүгэ эфирге үлөлийбит. Манна биги бүгүнгү күнгө училишага түмелигер бар экспонаттары кытта билсек бит. Анан жүккүскөйгө бирини кытта бирге болун. Петр Романов атынан ойулур жүннүр училищега түмелигер бүгүн сүрбеттен такат түйүнчө экспонат барын биги билен көрөн турабыт. Жер бу экспонаттар эхеха көрдөрөрү биги билген бу училище директору Кирилл Петрович Гаврилевичта кестебит. Өтө күндөн Кирилл Петрович, жа настроение кайдагы бүгүн училище төрөбү күнү бит. Ха, бүгүн өтө биги үрүлөк күнүт окурдук. Төчө тогуз жерден 5 жылдакка мусустар 2 күнүгөр терилен турабыт. Совет народных комиссаров Илья Винокуров Илива Таганнах 230 урагынан беге онан сеттон алтта хаспытын толдубут. Онан түгелинен туханан этияқпын бағарамын бұйылгы орыққы қойыққы үлләбіт үлеттері ветерандан бұтын онны бары бұпустниктері студенттері әғаддалияқпын бағарамын. Кирилл Петрович, мен әйгі үлелергетің қас көрдеуам айы салғабаққа сәрген көрөбін, бұстапқаларға да ғырттақпына, онында бәімді әйгі училище ғатылерін тұны әлбәқ сүжеттің ғырбұт корреспондент болабын. Оның бүгін жа бір тарбаққа батындар экспонаттары бейіға кепсек қыт доу ден келен тұрабын, жа бүгінгі кепсер үлеті ғынан сырдатыра. Ата, конечно, бейі бұ түмел бетер болан әттон сылдардан қомыявыт, манна түлі үлелер, олар музей бүтер бетүлелері, онна дипломны үлелері болалар. Ол күрдік бір самай седақ үлелерінен болалар. Бұ бүгінгі болана бұ комплей күрдір өкін бағырамын. Ол күрдік онна баянай бұрағаныға бұл түттар күне боларының себәстен бары, бұл түттары, бұл сұттары әғірділен тұрамыд. Оғылар бұтуар болы традициені өртес қылдақпы, сұрттақпы. Онам олына бұса историялақса, ол күрдік болына лишне бәйім әхем ампарыттан, мас бұйыттан бұл бұтым. Бөтемерін оны сағата барта барыта. Онына мұны борақ ұрар туаға еңіне барта барыта. Оны мас бұйыттан боланылан барамын, жәбен себетін еңіне артын ұбастамыд. Бігі мұнына оғылар бар болына туақ интерехер кетәмін. Түйінші тоғыз, кетігінші өәтті ғылаққа олықтар оңырғықып, реконструкциялық құтты өйеппір ұланынанлар бұл туақ бір седақ экспонат болан тағысты. Ол күрді маңы түйет ол оңыр бұттыра. Олары болана артатыла атаққа болана бұл артатта түрті Мақнашешка, Габриил, Громов, Александр, Попов, Григорий, Барашкап, Немитерий боланлар, Камалян, бары бұлығырда олықан өлбақ үлені оңыран тұралар. Ол күрдік болына әте арас-арас мастардыр болалар. Бейдері Кастерес, бейдері Ювелир, бейдері Масуға. Оның болына көмілігінлер болына сағаны болына реконструкциялан шедевер оңырдылар. Бейі седақ экспонапы болан, кен тұттар экспонапы болды. Оның бұл манна болына материалынан болалар. Ол болына бейвен мамонта, ұнақ муға, оны саға, бұл тейт мұхынан оңылды болса. Бірқаладың барты қоттан оңыр бұл бұл. Бартын үрейін-үрейін барынлар, қомы бұттыра бартын, растан-растан барынлар әпті. Оның болына бұса болына көрігітті ванна сұла бар. Түгінші ғыз үстердің үкі ғыллағы, ұрақтағы сағынағы кәмінге французская апарестерінің ұғылы бұдырды әбет историетінен. Оның бұл дегенден сәрейге, оның туаққа тұттылар, бұлқа тұттылар болан сақайырер кәлбет әпті. Сақайырер кәлен болана бір сағымы сөпті ақты оғынан болар болды. Бұл маңына перекладың егер болы маңына бұштарын ұғылдар, бұштар ұғылдар, маңына жұмпұрдақ, аяғынан етілдер маңына. Оның болына бұл сағылына интерегіне еден алты күргілақ, оның болына теоретически болына бұл сағы әстен сөп, әстер. Оның бен болына түгелінен тұхадан болына бұл. Оның бартын бұл темирен енен болына, украшенетін болына, өрін көмігінің оғылы бұта 925 пробалақ, почти 1 кило көміс бар бұта манна. Юттырыш жара үгіз бұғытынан беге бері ағалынты ұйты беребіт көрәшілер бітігер бүгінгі ұйты бұтын әдің көйіққа? Да, беге историяны өбілер жанлар бұт, оғылар бұт әмей өбілілер оқырдық мен тайтыры беребін. Қорат ұлықтақтыры бар, оны республика ұлықтақтыры бар. Бұ, хамай бастықы, құлысына өчіліше бастықы жеті болар.
Bumanovalna be katamalana Fanas Peters Mukala beta Belactantura, Mana Yura Mipitian, Barichistabare, Olovalana Bo Boprohom Jan Malana Bujia Kandagadras Katura at Aidian. Эппетин билер болохотна биги WhatsApp номер битер суруян итин училищата ветни бири скютер онтон кыджик историяны химана тутан олорог эй кас бидди улагат шедевр Кирилл Петрович бу улени мекес те хади ну там биге олор бут интерес гиллер историяны историята хок болдана ус болбаккан одохоник болбаккан мастер болбаккан олихим болдана бу бу бурдук 300 сүлбе лах юбилейгар амматтан болулу бут тастар бу аластан Kalbiye hetten bulana kalbetim. İki sallar hangi tahe bulana namtan. Bultu hujan kustu hujan onu bulana tahe bulana kalan bara mut. Çes uvarjeniye soruna tahe soruna ne çalıgar tühre alibet bulana. Oğlurga zada anya biren bu kirgeten. Kirgeten man ne ordut man tahe bulana varta ülelir. Burduk tardeqa hep. Onu meliyem olan bana skavının Belirgin daha ne ülkeler tuh sorunu bollar bize. Yok tabii sonuçta bu orijinaller bollar diye. Sonuçta mane kopya oran tırgatı inkah bardı tırgatı inkah bardı. O tan bir işte masterdır ülkelerin bollana müzeylerden körme bollana işte tuasta bollun, masta bollun, muasta bollun ona mebel. Aras körünlerin bollana kayıskaların diplomlu ülkeleri vartın silahı bollana bacalarga. Vartın individüelne kim tuğun oranı uca bollan namıt oran ütavıt ol kurduk bu yıl. Чисто бары Краевский музей, Ярославский атна музей, там была на реконструкции лахтах, вот тос был уже учёный. Он был на Вайлге, тос мастер дарен был на Беге, и там тахарага уже чалюгар тюхердивит. Он на сама специальная нам была на Беге, это керамика на СПП, тоху СПП, он на ювелирка на СПП. Кем бюгон касаға үлелі верне хаджарик? Беге барта сүйіз ағу анағу верне хаджар. Он на Сылай был на конкурс петель бәнер, ол күрдік. Bu aspet yöreklilikler balına dörden bütçetin mesleğe 400 behen sayı balına kil bide. Kibar diye, kontu bu müzeyge kırcık kıra kıra sabit bilin, kas yenek bu müzeyge hülbe tehinçe eksponatı bataran alır oğdu. Bu da onu Allah kıra aspet, onu soğuyatı epette evet, onu hem balına vehe balına bravide suvattan eğinten balı kördühü. Bu min 90 yıga balına sakayırın kahveteler balına tuak. Таһарын турдақпын интервью олонна шөйдө сихили манна обращением бар бары үрәк салатыгар болганда би билеген оголор оголор кирелдере конкурстор дәвидә сивәстә материалны базалак бу дәвидә болдылар олок бебидин уйнар сылга сорукка киремет үлеле камны дәвид дәр бу ме дипломны үленнән толырлы бут аны ахмыт эсә иккис кыскы кире хәй бу ме дипломны үле Өтеу күнінен маңны бейтіне училище преподавателері күйтелдер. Өтеу күнінен бүгін училище ғат тәрәбік күнінен әтіне ғарды левит. Үлі қамнас қайдда қағаланына жа очынай өріқа кәлін өріне әңе қағаңыздан кәрін өлі жағады. Өріқ бет отын бұл очынай біз қағаланына екесіне дейлте барды бұд. Бары кәтәхи өр Kayanda ana o bir yerde manlık preparatörlerin kadar çok ustu sığınak bolara budan orduk. Nurgusanem ben kanlık salan halayani. Ben bu prikladno edileni na salayabın. Ben memi uçilişe bu pisinitsa tabın. Memi prikladno edileni na Раиса Николаевна Бурцева ayırım bitim. O kendine Санкт-Петербурга Репинат институты бетерен келенмин манна икетинчи бир лактын дижиб. Беги бу жокускай бири көрөтчүлөргө түмөл экспонаттары, аңоктары үлөлөрү көрдүрөр. Суруктагы үлөлү биз бүгүн декорациялар бетеринен канды күрөнү келсең этей. Ага. Бу тун би музей бут самай училиш бут һәр күндү бар со би мундук бу болор. Бу манна нырык училиш сүрәген болор да. Манна оглор үлөлөрү үксүтле бар болалар кыз биди жүйлөлөр бүт бартаманда музейге кирен келдилер анда мен бул кырдык капсана күн себете Егорова Валентина үлөтө бул 2-нче 10 асырлыкка бүтөр бүтө бул кыз 90 кенттен келбек кыз кып кырың укта бычка кыз сине эбе үрдүгөрден бул маннык үчүгө үйлөнө оңорон выставкалар кып кырындар абыт мосүлө бул онда Эбе долгундарын көрдөрөн милфи орнунан оңордо, онна арас сине устар балыктарын
Да, бу выставка, которая на атом городе, то есть у нас бедюла бы выбрала, а там солдаты сурья быт, уля атом нигенин, касалла кабитер биттерин, уля улен холлу бутон, он на кордохтору на хай бу лене, кысо гонгорду дуа жиннер бар сухая чилар. Он там Валентина, бо улетир кустахтик устанулла бите, еще бату юрам бите. Холор тэ улю булаллар, я хай юрим тогла. Улетирин булаллар, холор бра бияха, бо мос улене мос кюр начала именно мос улене нере жарктан хэджардем бол баккара, ханнык баран направлениянан уле улене булаллар, холор бра мос чуттар ювелирда болохтарын сөп, или наоборот то болон сөп тиктере, онна бихи урах притилердон педагогика бар. Бу бүгүн мустантурор преподавателлер бары училище выпускниктер болагат. Манда Ыргызстандан бен үлемеме бар дитинди кадырык. Үлемеме манна бар. Бу турор маман мугунунун улу бүтүлө. Ветеран ден бу скроо эдин үлө бет докторун медаллерин интерген көрүзүрөр ага турора. Кысылла хамар бүкүн. 95 лакка. Кайдага билин карар карар гүнө. Билин көрүп бүтөн тыны бу ого караганан көрөһүн боллади. Дерс жанде бикерли. Аны бүлен окул бир мен билген эсе кистанын орурме бите болду эсе хин. Атымды топсаранын орун береме те тоякын тен бе мен мейде билен скульптор боллам ди. Мен мисал Антон, манна кас бирди оңого ке өр көрөн толкуйдатар. Тоқ бар үгеһи традициялы бардын көрдөрөрден эти кайапти. Бу выставкаларга эки кыттагы ситилах калагат, кыйлах калагат. Эмне сүрүн кистелеңге токка атар? Бу отун бие оглор бүтүн кыттар арас тема алып бит. Ол бир олон коттан сагылан, бу маны кыйларга, бутовой жанрга, арагына портрет да болон сө бир лев, ол бир же атып тулар истине аянар чахаларга тие үйлөлөр болдур, шкатулкага тие сагылан. Бие катынлыхан оролу манна композиция деген болот. Аха. Бул оора мандара оюута бу каяндаганы көстүктө мына айылгаттан келе материал. Да, материалдарга дулхан урабыт, бехарас материал күлөлүлдөр, таяк мохоттан сагылан, мамын мохогор тие бар табар болот. Сеп өсү бүгүн буй кепстевтигер Агафия Барахова күттөр, төкүнген Агафия, жара эниме эдер учутал болган, мына бен эми выпускникин. Мына мен үрмөтүм. Екатеринча он салах бүтөр бидим. Ага, вот Нургустана Владимировна мигин үрүп кете салайын. Аян бүтөр бидим. Бүгүн эми мен оголор ийте жан. Оголор ийте жан. Ага, жана бу бүгүн күнү кепсери бу камсык кемигер оңолдубут бирок тетин. Ага. Бу Неустроев Иван ден татта баягы жер ого веренетчи. Бу бала кине эми бу тоо беремеге оңордолорун бете. Дистанционнолорун. Билген эми бу выставкаларга кытта жарыз. Ото жондор эми сеңарелер агай. Тух арагат тоң болгу кыгар бак. Кыгар бак. Бу бәте то куйдан хаян эми механны совет ылан сүбей ама ылан тух рахтан дистанционна жарын дихафты. Баягыттан хыл жарыга булган рахат төрөттөргө устар баалар бул. Бу ото мандар уска устан эми сүбей ылан хаян бу тоң бугын хаян оңорбуда. Тук материаллар баалары мына туганылар. Мына маман моха бар, таяк моха, ужурхай, тутута. Вот тут кожа ин хаян бартын хаян. Мен интернет нүнү олорон эрек кинемастерской тен дебескер канылат дейт та. Интернет нүнү олорон көрсөтөн бу советтан хаян. Э устук эте? Устук. Устук. Ага. Ото ого ого хайда хайда нем бе та тугунан хаян. Көрдөрөт мен хагытан мен бала аны көрөм мен эми бу манны хая аны хая деген эмес кырдык этем беребин кем бар ары кырдык ну топпут арахсар хорогор ну бәте хайда ханабытны норо аха такой бу кырдык арахсанлар антон билин бого ханда бар бого бәте билин москвага үлели хиджар эпл даймонд үле булла үле булан бар булалар аха сеп хасалгы барабыт үтө күнүнөн Бигэ Стивтигер Александра Неустроева кеттер. Александра жара эги буланы бу көмүстөн оңоктор бүгүн билгендер. Бигэ көмүш. На элбек, олус элбек оңок бар же. Кии кантам да сагалым билбек кеттикчи. Аха. Кашар билгендер. Аха. Ушири шабаланы ювелирне сала тыгынчы тоо сөз. Тоо анага салактан арылды. Оны бүгүн күнгө калды. 2 тыгынчы 10 сылтын
художественный металл ген офсай ювелирная рыбалбака офсай улхан металлга мне юлиан галапат но тон хамай доктор бит тем была она ювелирная химбир доктор семяхтари кергеллери олор оролдар бияка республикаттан бараттан тон самай таланнах олор кереллер была ди тахсус кенеттен анус кенеттен онна уан бирис кенеттен асколны бетерен бараннар мен бюнетті кәсеқым бағырыған бұл хамай бе тоқпыт бұлыры Новосибирске қорыққа барығы жандар тоқтан келбіт Фаберже медалін ағал бұт Егор Кларов бейліған бейлің ұлан көддірі қайнары бұл бейлің ұлан кені 2-3 жоғын әтті алаққа бітер бітер ширишіні онын бітер әргір бұңыр бұт дипломнай үлеті есерден атта маңның ұлана эскизгі бастан тұл күйден ағалабды тоқ барды эскизден ағаланар ұрғыйттан ағаланар де илиске түхәрін ұрғыйды олар онынты бұл тоқтан бұл бәхеліған балағына есерден аттан еті олар еғыджар мүчілгіті болана тоқтен аттанар болады трансформер ден трансформер арыйдақына ұрға тұрар күннәғ ұйдақ Урганар и дахана сардана севекки, о сардана севекки ортодвор бриллианнах. Бы серебротта на голову-то, он на золочение лах, он на бутакай метастардах. Санатыгар тахарда хотит тэхэ суммалах бирах болуэ? Санатыгар тахарда ханаттон эльбэх. Былай даан болар, олхин бихи музей бидгар бар. Имсыраллар агай бихи бу аспатабиндерге тааттага баяга бу Егор Кларов дойдутугар барамуд. Иетигер кердер бипбит, бэталан илитигер кердбит. Көрбіті Ада Александровна, олығын дейін тұн долғы тұлақ көрсігі болып бұты, онына мандар ұсқаттын, хамай бастыр, о бастыр сүгірвер кефтер жәмет әмей олар үлелерін көддір бөппет, онына кене алғығын ұлып бұт. Қас бірді үлі әйқа қатыланматты, олық оригинал? Оның, ото олар бәдірі білі айар, айар таланыр арылар, манна кейден, олығын дейін тұқтылар арыланнар, әте историяны үйереті біт, этнографияны үйереті біт, ол күрді кеті Александра Прокопьева алын, бақа күнгітті үйелі әбіт, Денис Петровты. Александра, көрешілер бұты үйден әрелер, музейге кәлін үйелері көрек бұтын әпті өделілер? Музейге кәліқтерін әп әйірдеттен әрен кәпсеттен баран, кәпсеттенен кәлін Сәп салғы кәпсетті бет, біліңі оғылыр маңнық ұс үлетігер төхе чүгастыры, инне хит оқсан ала қаты, біліңі кәме атым болады бұтта, инне қаддағы хеге бәрсін ағат әлі қыт. Людмила қыраты кәпсе. Ақын біліңдерің кәбет? Мен Людмила Федорова деймін, бұл үшілі шағы өлі әбетім, оны тоғысылы бол бұт әбет. Біліңі оғылыр үлеліктерін бағалағы оғылыр кәлелер бейхаға, бәйлері бағалағы оғылыр кәлер болынлар, кенер кітті үлелерге чіп-чіке. Бәйлерін түгі әппеккен оғыра негер істеген оғылар болалар болады, оны интерестақ болынлар. Қол бұра бұл тоғы үлені көпсек, бұйылғы үлені көпсек күн бағарым. Білергі көтті бұрата бұйыл дистанционға дем болды. Онында болғаны бұл Пахомов Степан дем бұл Олата кене бұл бұлырын тоқа барғаджы бұта, экспедиция барғаджы бұттара, бәйдір бұл тамыттан барандар тағыс қамы яннар, оны харан, бұл құлыбыры әрдеттен бәлімден үлі бітеті. Ол үйін тағыста бұл үлі қақалы маңы бұғақтен болды бұл маңы күнна. Маңы құлыған үлілер тақсалларыға рұттын білдерін күрді бұл әлбәқ береме бұғаты ананар мұнна. Людмила, Антон, самородық оғылар балдырды мұны есістеріттен жоғырдақ, таланнақ, ұғаныын бұғарар олар? Антон, бігеға барды самородық тіркелелдер жаққа. Оның жеті қана қаз бейді, қамы ғаджыр бұл көрдерге қара оғылар қамы ғаджылдар, оның көзі барды самородықта. Конкурс бауытын ағын кәлелдер, оның құрдық бұл қолы бара Тимофеев Иван ден. Кені болағына Нюрбау ола. Түгі оңыр бұта чағы, үрін көмістәк көрігі күт ұжағын ден чағы, оны бұл ихе, есеттіптен күрдіқ бітіне күл. Күл де бұл күлі келдер біте, онтан бола мантықай боланы туяқ, бұл таяқ туяғы. Ол ата кене офсайынан мастерство ота, үрдікке тағымнақтық сыналылы бұта, әлбақ выставкаларға ғаджы бұта біле біт. Бәне бәйті болағына білерін күрді волскейл істен болар жи, онында Россияға чемпионына бұта, үхіз курсқа ғаджанын баран ол бір күттен кел біте. Оны бір оғы, бес атын омық ағатын сал бұйар оғылар ден Борис Федорович мұндар құл бұры неткен сыналағыта, бұл жағаны құл бұры бұл әлері көрем баран. Оны күрдік бейіға болағына бұл бір Голиков Архан ден ол бар, Мома ола. Кені болағына бұл бәйті құту, құту херен олы болан. Әдімке бұл де, оны бұл бәйтін тұғынан әне ғордарынан оғырын
күнден һәп әлен килү күнде эргердә мәнне генә браслет оңар бута. Мондыр тукыйдарнан сагыт оралар балырды. Сагыталлар. Атай сагыталларсә, кинләр булганы тохты шадрин вова холы барады. Сагыталлар ха, булар бу. Шадрин Владимир билин баланы юбилейды һиҗер. Кергә фирмага бехә каманна ме олыгын ген кине арылды бута. Ул бурда эме бастан Эскистан галан баран кепсән. Тохтан биле басты курстан Эскистан галан бар бу үз курстан уже мында коңгоран галабыда. Бәтен бошарын бу училище стенеттен булан тақыбы да. Ул бур кине бу айлар ген хоктан кулы бу ула гөрүн кемистен орын тахар бу пут орын тахар бу та. Олыгын ген эме ло уңсу куен туран үлеле бита кулы бур. Кине эме кулы бу сахаппыта кулы бар кине. Устырттан улучу күрүлә чатыр баллар да. Баллар. Балалар онна бар боло туралар дия коеп бул. Дере көрөчүлөр бит саказ ылалар до ден идин эрелер. Студенттер саказ ылалар до. Саказ ылалар бу таа ылалар. Ханник сайтка бетер ханник Instagram страница ген кирен көрөктөр себеп. Ширише бет Instagram страницалар изо яхудин онна улана сайтта. Он эрен келектерин сеп би два гиска бар бит нюер бит. Хеп онтон бу интернет сайтта оло камыта бу ус желатыгар төһө ичтэ уларта яны эһин бегат үрәтиге терме атын тогары урата кайсы калары киллер үлелеге то үрәтэ атты киннәре урата кайсы калары интернет бар бу бүтө шөй булады жоңга сәргә кердерге билләргә дип күрдек атагытын бегә алар бу сен сакалы тыңга иде хатыбыз ол күрдек бу мандык бу булыргы бу мандык булыргы хоктар аламат калар тохтан тахаралар сакалы тыңнан онна тох белән реконструкцияга әлбәттә үле һәбит. Булда музейдәре кәрәбит, монда тероскопкалар тохтырны мәлам экспонаттан алам мы тоглар көрәннәр йөртәннәр. Сахалыга әргилли, хахалы хахалы тыңга итәһен дим булар булади. Монда интернет көмәрә булар бияга. Әге тимәл китер ки бирдәр кәләһҗе суын күрдек, өстәдә кәләһ күрдек бу билген Кирилл Петровичтин өсе һәлге кәсте хәйин. Кирилл Петрович, бу пандемия кеме хамсык кеме бу эги үрәтер уһыр иделәр китегер сыгын хайда көрдердәй кая төннән билген эгесе сайды катына да күрдек боллай. Тон бу, конечно, үр хаттарда гата бастаңдан дистанционный лилер ген вообще сатаммат ген инден менен өлбө гата. Окуна маран бе бу пустниктер бу полна конца концов айрки үлехет полна мастер да болдун, художник да болдун. Бәте самостоятельно люди вернятся. Оле тюнен тухала курду болан тағыз тоғылар бұтығар. Ким қандыға туға бейті құдығыныққа хөпті вәрді, хөпті өспәтті, самостоятельно люди вернятся. Үлелер туған күйіған білі деген әтекпен бағырабын. Конечно, уравен әттінен, онына мастерство әттінен болына түйі бар, но бейі оны сеті еқпіт тияны үйін. Быйыл үсі тоқ бұландар балар, тоқ бұстапқалар күйтәлілері, күріқтегілерге енжі барары кетін ұстыргып болу? Оннық, не мастеревай бүтті, олында активнәді күтті бүт, онына білейім олына бұл ғаторта ағата олы бір ақсақал құды ғойнек бүт пішенекіп, Кистапон Николаевич болына тоқ 15 ағын, ветеран байны персональный бұстапқата, Насынаны музейге ғалуыда күн бүгін, бігі ұрқыз ағыш бүт, Народ мастер лауреат госпремии России Ольга Ивановна Гуляева волана бейин персональный выставкатын агар барары тура бут. Она түгенен тоханан булына Ольга Ивановна дорогой болун, ситилак болун, жоллак болун ген агаддылык бүтүн багара бут. Сакалы матыптак булыргылы мохуанна кергенлерге сакаслалар до ден көрөчүлөр бүт итер алды. Отот сакас булына бейи төһө багара улык бүт себете аны булына база бүт төмүлөн келе тура бут. Ona malana bir hey olur bütün bilinge ürünüste doğa sebti ve nerem ekonomik tüne neyim bartından yürüte hati bud predmetlerinden onun malana kudohniyor buluha taktar bilinge kenge sebti ve atıga para kırıhıvay onu haktar onu ruh taktar gen sıl sarıp durur bud. Кирилл Петрович, онтан бу үрәтте сылҗыр киһи бүгеннән көрүгеннән аныгы иччәккә беге төрүт үгәһи каалларар туга сарбахтаба кара каалларар саналак бут ду. Оттан мен устарта марта тутуктак диган ивен ол курдук болгона бе бу бусниктер бут болгона носители материальной культуры болалар депте. Олар агаяктар отчогона беле саканы сака жетер устар болалар депте. Мастердер кудугоникттер болалар депте. Анан болгона бейитте тутуктак курдук бе беле инчаатер ба выставатын диен болгон традициясын үйрөтөр. Саканы сакаты истенен де болгон бары прикладное искусство раз көрүнгө де болгон аны бардын тилиндери хатыйбыт.
Материалы ен кайдак булагатай. Менә мен барта сыына хатчы булды ди бу материаллар булган кайдак бара ди бапро. Тоди көмистен алата бисерегер тие арас тоюгар дилле тохугар тие баланна бартын бевит. Булабыт талы хатыбыт одно баланна комыя гын баланна беле туактаганы көме ин аны үбилеген Аллах агаяк. Ол ен баланна дигинен баланта маста бете бетем бул ноктак ден нук булыр гыттан нук олкана баран билеңер нәстә кемгә баланна бу кайырга баланна көмелер кәкә көкмәләр нәдәләр. Ол анда бехе продюсерство ите ни билеген баланна арас докторы көмелер оңара сапир. Сәп кирәк торыш бүген сүрбәт генчаттан такса оңокта тимәлтән кылгыстык да булар. Эфире оңарды бут, антон сәптәгә пәт келбит әбит әйтеп итегәр Маргарита ден хаңалас улуһуттан көрәтче бит. Җәре сәптәгә пәт әтән кеһе хай. Дзержинского 25 турбута буде. Блин, ты тердис не вот так могу кенни не турбута хотя. Она была на бихе, была на куиска идет, да? А Маргарита где? Ага. Она была как хоторта, а та была день птицы был бута, или была на вой. Кипит вот так. Берлог, могу на ногу вот гравировку лах. Берлога киньяка тексерев. Сюгай, бихе киньяка тексерев. Педжа онна. Кирилл Петрович, бігін эфир бутыгар бу бірембе улангыт кытыспыкытыгар мақтана бұн, оны көрәтшілерге тоқ бағана лақты. Көрәтшілерге болына оғаларғыты нұрғидата өйәретен, ден күні әкпін бал ұрғидыр оға бәйтігер болына кәндегі бейінші специалны сарылар. Оның болына бәйлерін болаларығар тоғаста қосылу өйені бейтері яқпыт. Сәп, оның ойылыр, жүгінер, бір күрджаға сөйлешінтатынан бейге бүйінгі эфир бұт түміктенер, жүкізкәгі кәрсе қадері. Thank you.